Pogi pas pinangan mo. Yakban. Apo. Nahulog. Kasalanan mo. Ay, wag. Punas ka kanya. Inom tayo, buko juice. Habang wala pa yung may-ari. Char. Bakit? Ay, naubos mo na yung isa? Grabe to ah. Ay, gutom ka na siguro ano? Ay, nagsasalita pero gutom na pala ito eh. Kakakutsara dun. Dependent na si kuya. Nagpalok mga ka. Lumag ka? Apay? Kasi nagka-basketball. Ay, basketball! Gustong gusto din ni ko na eh. Rafael yan eh. Ba't tinidor? Diyan na si sir. Oo. Bakit? Oo. Mama, ilan yung kutsara? Tangkad.